tapi dua gaga yellau, tellumpuleng. Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban. E Puang, tatambaiyanga barakka okki lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. E Puang, tapadapirika uleng Ramalang. Nasaba mega tu tau mate, banyak ulama-ulama kita itu mengatakan banyak orang meninggal itu di bulan-bulan Sya'ban. Iya, malomo-lomo tu amateangenna tauwe di bulan Sya'ban. Jadi millau dongi supaya napadapiriki Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang. Makanya kita berdoa itu, "Wa ballighna Ramadan." Tapadapirika Puang uleng Ramalang. Kemudian, sebelum yattamai uleng Ramalang, nasaba iyako ketetapan hisab, mappuasani tu tanggala 1, ko ketetapan hisab, perhitungan. Niga pake perhitungan Muhammadiyah. Jadi aja takkada Muhammadiyah yaccuri, sebenarnya tidak. Itu ketetapan hisab. Jadi ka dua mi. Ru'yatul hilal dengan hisab. Yako makkedai ru'yatul hilal berarti mita uleng secara kasat mata. Iyako makkedai hisab, nahitummi jumellana. Iyako makkedai ru'yatul hilal, iyaro ulengnge de nayulle mita mata ataupun menggunakan alat secara istilahnya iyaro mata kasat, narekko de na 4 derajat la yase. Iyopo Muhammadiyah, namo ciddimi daraja, tamatoni. Ah, makkiro. Jadi aja takkeda, magi je nengka berbeda na pada-pada maneng mo ko rasi baha desa nakatenni, cocok ni. Ciddi mabbila yang penting tamai ciddi daraja, tamani standar bulan terlihat. Bettuanganna terlihat, engkani, cuma deni panitai mata. Nasaba engkana ciddi, ciddi daraja, tapi iyaro pakko mei ita, depa napita. Karena masih di bawah garis supu, kega pi nawedding pita, 4 pi daraja la yase. Nah, nah, seluruh dunia, ise Malaysia, Singapura, napake mana standar 4 derajat ke atas. Muhammadiyah tomi itu menggunakan metode hitungan yang satu tetap masuk. Nah, makkiro. Jadi itu Muhammadiyah 30 tahun, nisseng maneng metode, makkeda tanggala seko matu napuasa te, tanggala seko naleppa. Karena itu menggunakan hitungan itu. Nah, ya, aja tasalah paham, ah. Karena mudah-mudahan, tapi kita tidak bisa nukan. Kemungkinan besar berbeda dalam penetapan puasa, tapi nulle bersamaan mui malleppe. Besar kemungkinan itu, tapi depa ditetapkan, nasaba kita menunggu hasil sidang isbat. Jadi kemungkinan tu engka mappuasa pemerintah menetapkan itu kemungkinan. Tapi tetap kita menunggu kemungkinan tanggal 1, hari Ahad. Tanggal 2, tanggal 2, hari Ahad ya. Jadi kemungkinan. Karena ada beberapa itu yang saya anukan, informasi yang saya dapat, tapi belum. Jadi ita jabani harus sidang isbat. Kemudian, engka to gaga perlu sampaikan yang paling pokok ya. Setamanna aja nana iya riappangewangi awal Ramadangnge. Iya paling pokok, alewe ipassadia. Ah, alewe ipassadia untuk mattamaiwi uleng Ramalang. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan, faqad haramul jasadi lanira." Jadi nigi-nigi tau mario marennu rigau engkana tama uleng Ramalang. Bettuangenna, iyaro uleng Ramalang mario marennu iko natamaiwi. Karena itu adalah tamu. Jadi iyaro uleng Ramalang sitongenna tamu, tamu kita. Iya ko engka tamu melo pole bolae, aga ipigau? Nomoro siddi paccingi bolae. Nomoro dua iyaro sappareie itolaiwi. Ipacci-paccingi tole iyaro sappareie toli pakewe itolaiwi. Iyaro gordengnge isessai. Laipel i bolae. Itu ko engka tamu melo pole. Jaji termasuk sitongenna memuliakan Ramadan itu, iya ko melo ittama Ramalang ipacci-paccingi bolata. Appelki. Ero pojo-pojo ilegga-legga manengngi. Nasaba nanti di Ramadan itu akan turun malaikat. Termasuk lao bolae. Tattambai tu malaikat ko Ramalangngi. Jadi aja na jolo na iyaro makkadaga ribuka mati monri biaro. Bolata jolo tapacci-paccingi. Seri-seringi iyaro sadde bolata tapacci-paccingi roppona. Seri-seri ko sadde bolae bersihkan sebagai tanda kegembiraan menjamu Ramadan. Pada mui je tu idi ko engka acara ko 17 Agustus mappenre umbul-umbul to, menyambut pada-pada mui iyaro. Menyambut. Jadi disambut Ramadan bola jolo yang aja jo nalewe. Matu pinalokko lewe. Jadi bola ipel. Ya ko meki maccece pala, cece pala ta, de na marigaga sebagai tanda kegembiraan. Jadi ekspresi. Ya toh? Jadi ekspresi kegembiraan. Kemudian, weddingngi melli sali seppa baru aga? Alleliki sali seppa baru. Makkeda ka melli sali seppa baru. Ya mone masoli. Aja mone ya terpai juta. Iya, ya moro sali seppa, sali seppa. Masempo-sempo. Iya. Usahakan iko melliki sali seppa. Aja na ya mabbalo-baloi mana je. Yang warna putih, agak-agak bersih. Jadi matanrangi rita kongka carepana. Ah, makkeda, oh, macarepe mesessa iya. Jadi ipake, engka kamma aga tau kasi malasa-lasa ulu lo masigi e, naita si warnana nu to maddupa-dupa. Natattamba lasa ulunna. Itu. Jadi, tapi de to gaga aturangannya ro. Cuma istilahnya dalam berpakaian itu juga memang kita ada adab dalam berpakaian. Istilahnya jangan terlalu mencolok. Ya kokki agamae wita na dimakruhkan pakai cella merah. Yang merah itu yang tidak ada campuran warnanya. Itu makruh hukumnya digunakan. Katu tau massulara cella, mabbaju cella, de sisa gaga, de sisa gaga warna lianna sigaru, cella mamessa, merah membara, itu dimakruhkan. Iya. Kemudian, nak boleh to pacci-paccingi. Yang kedua, alewe. Ah, tamani, iyana pokok e. Kamu nak boleh. Yang kedua, alewe. Nasaba yasengnge je mario, alewe tu mario. Tania iyaro ba bola yonroi ya. Jaji kamu nak sapre ye, makaja ki gantiwi. Kamu tu sapre tamega rupanna. Lega jolo, ni tolai. Gordengnge sessa gi atau yaga gi. Alewe assempajang sunna toba ki jolo. Ah, sempajang sunna toba ki. Makanja ladde matu. Matu di waktu tahajud menjelang subuh. Otoki sebelumna engka to, sebelum massempajangi aga mandi sunna taubat. Iya kapa jarang nabahas tau. Dio sunna toba ki. Tette siaga bangsana tette, tette 2, tette 3. Iye, de to nanu tette 3, tette 3 makanja subuh. Setengana 3, setengana 4, pa tette 4 mo liwa subuh e, memo tette 5 nappa tama subuh. Jadi, otoki makanja tu koto dio tengah benni. Saya, tapi ini anu ya, ini di tarekat. Ko tarekat. Makkeda iya ko melo ko magampang itarima paddoangemmu, mudah tembus, otoki tengah benni, dio. Paccingi alewe dengan niat membersihkan diri untuk menghadap kepada Allah. Ipaccingi alewe untuk mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko maddio sunna taubat ki. Mandi sunna taubat. Purai matu iyaro, alaki ajenneki sukku, nappa malaki korang nibaca. De'to namega. Namo bangsa silampami dua lampa, nappaki massempajang. Massempajang sunna toba, nappa massempajang sunna hajja, nappa millau doang. Iya. Itu mudah diijabah. Iya nengka tau marajing-rajing tarima paddoangenna, tasuro lakukan itu. Jadi moto tengah benni, tette-tette 3 ra, tette-tette 3, tette 4, paling lambat jam 4. Dio sunna toba ki, makkeda pekko carana dio sunna toba? Makkuye. Ajjenneki jolo, pada ko to melo massempajang. Jenneki, sukku jenne. Jaji aja na ciceng mi sikku e, ciceng, ciceng majulu mata de, passukku jenneta. Bisa lima ki, bisa lima ki, akka lima mo ki, akka tellu. Oh, ipatamai wae inga e ciceng. Nappa to majjulu mata, ipaggenna maneng akka tellu, ipasukku-sukku maneng. Lima e, kiri kanan akka tellu. Ulua e mitu sibado cile ciceng, de nakka tellu tu. Pak mega to tu tau. De nakka tellu tu ko ciceng mi sappuru ya tulu ni pasiala do cilie. Ah, iya. Jadi ciceng lah. Jadi de nakka tellu ya tu. Iya mitu ajewe bisai pasukku-sukkui. Nasaba engka tu riwayat rampe. Makkeda nanigi-nigi tau majjenne napassukkui. Kan engka tau majjenne de nasukku, ciceng maneng mi. Majjulu mata ciceng mi. Maderri to akka ciceng majjulu mata, katellu ko limanna, pokokna na sigaru-garu bo. De, passukku-sukku manengngi. Makkeda ko riwayat, nanigi-nigi tau passukku-sukkui jenne'na, maka dosana iyaro labe'e sibawa iya napigau, purae napigau e, napaccingi manengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi iyatu jenne'e pallegga dosa tu. Iya, pallegga dosa. Jadi oto ki ronna makkeda meki dio to, meki cemme, jangan mandi telanjang. Jadi makkunrai upasemme menne, jangan mandi telanjang. Usahakan inengka basahan, kain basahan ipake, namo ki lalo WC we. Apa onronna sisenna tu setangnge ko tu lalo WC we. Iya. Nengka je tu setangnge lala-lala matanna mitai-taiki. Iya, makanya kata makana Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais. Setang aroane sibawa setang makkunrai. Itu. Jaji dena aroane, Pak, namu makkunrai nengka ko tilala na maega ko tilala WC ko tottama. Iyanatu nakkeda Nabitta, bagi perempuan memang jangan. Kemudian jin itu kan bersetubuh dengan orang yang mandi. Iyanatu ampai akkeloreng, katu biasa tau maderri mattampu, na tadde tampuna. Tamega makkokkoe. Kaitu biasa makkedai mallajangi, de nallajang, setang memengmi. Jin memang nasaba dia bersetubuh. Iyanatu ampai de nawedding to dio mangolokko wae massolo'e. Di makkunraie. Biasa ko ki salo'e dio to, mengalirkan air. Massolo ka wae, mangolokko ro wae massolo'e. Itu juga bahaya. Karena jin itu di atas air, makanya dia bersetubuh. Mattampu itu anak jin. Ko jajini matu, ka jin de napita, makanya te mallajang, jaji memang toni. Karena itu dari manusia juga. Iyanatu nancaji turu salo. Itu nakkeda mancaji turu salo. Iya mato iya tu. Cuma nappai tammi alena makkeda makkuye. Coba bani ru, iya ipaja iya tu. Iya mega makkokkoe to. De napahangi tau ero. Maittana iya tu, Pak, engka biawa, engka mancaji banyak. Tania turu salo bawang, engka biawa aga. Iya, ka riwayat tu di Khalifah Umar itu, naccuri le dara'na na, napanippiangngi alena koro paddara'e, makkeda, "Iya anakmu maneng ka de mualaka?" Makkeda, "De aji gaga maje nengka anakku naolo-kolomi." Sisenneng kai maccio lao bolana, menre ko bolana, nalaporo ko Khalifah Umar, kemudian Umar itu maru'yah. Langsung tadde, makkeda, "Jin memang tongi." Iyana mega tau napakabiling-piling makkokkoe. Iya. Apalagi di media sosial menre ni, kan iya tama-tamangnge. Na maka gampang setangnge tama ko tu mappanenna, maka na iya memang. Ini penting saya sampaikan ini. Aja, ini sudah dari dulu. Nah, iyanatu ampai Nabitta, napagguruangeng tu, na maladde nappasengeng. Ketika wanita mandi, usahakan pakai kain basah. Aja lalo tapagguru ro anakta, anak dara ero, anak-anak gadis itu. Iya. Kemudian, puraki ona majjenne sukku, taboloni aleta, takkaleta sebelah kanan, napa sebelah kiri, napa sininna. Pada saat kita menyiram tubuh, ko di pokoknya sengnge mandi toba. Iya ko iboloi watakkalewe, ipangoloni alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, seakan-akan iyaro wae, iboloi, abboloreng ko ulue, Puang Allah Ta'ala dioki, seakan-akan. Jadi makanya ro itutu-tutu i matae nappa ipenedding-neddingi seakan-akan Allah menyiramkan. Kemudian di saat itu lodoni, po sininna dosa-dosa engka ri watakkaleku po taleggarenga pappada iya wae massolo no pole ri watakkaleku. Jadi sambil baca itu. Jadi ibolo iyaro sambil toli, itoli anu kang iyaro. Namoje tu engka lasatta. Ko maderri engka lasatta, tapake tu iyaro. Iya ko to dio iya tu tillaui, Puang, taleggarenga iya lasa engka ri watakkaleku pada siaccoreng iya wae upake dio he. Tillaui, mandi itu dengan doa. Itu. Jadi tillaui iyaro. Aja ni ganru subbawa mabbala. Iya. Dio pada mi bukkangnge. Itu ina tidi sellengnge. Sininna ijamae paddoangeng maneng. Iya. Jaji namo iyaro dio, iya je tu kanja'na wenni-wenniki dio sunna toba. Wenni-wenniki, iyana mangaribi, meki dio areweng, dio sunna toba ni. Setiap nasaba siesso je tu dosa e. Maka je tega dosa e. Iyanaro dio sunna toba. Makkomiro carana, de to gaga tu perlakuan khusus na makkeda doangi wae, de to gaga. Makkeda iya leppa bekkatoa nappa idongi okkoro makkeda, "De, iyami ku ibolo i watakkalewe. Po sininna dosa-dosa engka ko ri watakkaleku taleggareng, Puang." Yala si, seakan-akan Allah yang menyiram, iyana riaseng mandi sunna toba. Makkuami. Iya. Purani matu cemme, mapaccing manenni ro alelewe. Ajjenne ni pea ma. Ajjenne sukku, laoni massempajang sunna toba. Pekko siro sempajang sunna toba e? Massempajang sunna toba, niatna mi bawa, akkada bani, wakkattai massempajang sunna toba dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Kuamiro. Jadi, maka gampang. De, meki pagenna iya pa, de na marigaga. Meki pagenna iya rakanna sempajang sunna toba, de na marigaga. De na marigaga. Namo siratu rakanna sempajang sunna toba, de to na marigaga. Itu pede megai, pede makanjai. Aga na panguppuna. Oke, panguppuna to, mabbicara panguppu ki. Ko sempajang sunna toba. Engka tau panrita nakaitkangngi sibawa sempajangnge kaitanna sibawa panguppue. Apa makkeda iyaro panguppue sitongenna paddoangeng tu. Jadi iya aga iya ko toba berarti oh dosa. Do, pole tassalangnge. Kega nasura makanja ibaca, engka tau panrita makkeda, ina iya makanja, apa melo ko je tu ko itarimai tobamu, melo ko paccingi alemu. Dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, makanja itu. Iya. Kemudian engka to makkeda ayat kursi. Iya. Apa iya tu ayat kursi na Puang Allah Taala mana hana jello? Allahu, Puang Allah Taala. La ilaha alena to, illa huwa alena to. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu alena to, al qayyum Puang Allah Taala to. La ta'khudzuhu sinatun wala naum alena to. Gitu. Ina alena mana hana jello. Jadi itu ayat kursi Ismul Azam asenna. Asenna Puang Allah Taala yang agung. Engka maneng mene tu. Ina alena maneng metto najello tu. Pada kulu Allahu tu. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Ina alena mana, ha? Iyana tu nakkeda ayat kursi pasibawai kulu Allahu. Nah, itu ero tepate. Tapi de tona iyaro makkeda mesti iyaro de. Iya ko de tapala ayat kursi aja nana iyaro tabaca. Itu de tona mutlak iyaro, cuma makkedami nasaba melo ko je tu toba e, ko Puang Allah Taala. Bacai ayat kursi akkaciceng, nappa mubaca kulu Allahu akkatellu rakaat kedua. Padani ku mupatemma i korangnge tu. Iya, apa de gaga tau kapa massempajang ciceng mitta tona temma korangnge. Nulle patemma ito 30 geso, kulu Allahu manna muganrusu akkatellu. Iya namubaca nia tu padani. To istilahnya. Iyanaro tapake jadi, iya ko massempajang sunna tobaki, ayat kursi sibawa kulu Allahu akkatellu. Iya, panguppuna. Engka tau makkeda dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, to? Alai cappa'na suratul Baqarah, Amanar Rasul. Kemudian nappa mubaca kulu Allahu akkatellu rakaat kedua. Engka tau makkeda ayat kursi nappa kul ya ayyuhal kafirun. Nah, maga tosi kul ya ayyuhal kafirun nai baca ko, aga senna? Sempajang sunna toba. Nasaba iya tu membedakan antara muslim dengan kafir. Toh? Pa iyaro atie maderri je tu maraja bata-bata. Maderriki makkeda maga bawang ni aji Puang ewe. Weh, nasalahkangi Puang Allah Taala. Maderri de na mainga. Iya, maga bawang ni aji iya. Itu maderri makkoro. Itu seakan-akan tidak ridho dengan pabberena Puang Allah Taala. Nengka, engka tu pasenna Puang Allah Taala, "Man lam yasykur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae walengi, "walam yasbir ala balai," de nasabbara ko napolei abala, "walam yarda ala qadai," ya ko engka gaga polewi na sia noko-nokona ko de nanu, bettuanganna tuli masumpa pappeneddinna tidak ridho dengan ketentuan ku makkeda Puang Allah Taala, "Falyakhruj minal ardi," suro iya tu tessalai linoku, "falyatlub rabban siwai," suroni sappa puang nasompai aja na naiya nasompa. Iya. Jadi aja cede-cede nanre balawo se, maga bawang ni aja paccalla aja. Tatarima. Iya. Manre balawo e, bosi wi naso, tuli bosi mana? Aci apa aja? Isanna de na bosi naso, pella paga. Gitu-gitu. Ini kaga tuli na, tuli sasai mana wettu e. Engka itu to makko tu. Iya, jadi, iya, jadi usahakangi nasaba makkeda, we, ega paja tu pe atas salangi he. Nasaba de nitarima ketentuanna Puang Allah Taala seakan-akan de to ridho, baca kul ya ayyuhal kafirun. Iya. Jadi itu anu nai. Tapi idi mani bawang ro. De saro nakkeda tau panritae mi ro makkeda nasaba iya tu surae paddoangeng, to? Jadi ampai maderri upau makkeda, iya ko nakenna ko musibah na masara-sara masedding atimmu, pegai bacai inna a'taina, iyaro tala panguppu. Ale panguppu inna a'taina. Iya ko takko tasedding aleta mega, mega masalah de na me maketta. Iya siuru sia cia selesai. Pegai-gai mubaca Alam Nasrah. Pakkoli-kolimu iyaro, Alam Nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak. Tapakkoling iyaro, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Iya, ko meloki, ko misalnya toli nahinakangi tauwe, de je gaga-gaga ekonomi de na melo tarakka, iya sijama, iya sisala. Iyanaro, wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tabaca tadobolo tare, wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab. Supaya macaweki lao ri Puang Allah Taala. De na mani gaga pakkuling itu. Iya. Jadi aja takkeda ibaca lalo mi matteru de, mancaji paddoangeng. Biasa Nabitta mabbaca surah, engka ayat, napakoling engka tellu, nabaca. Iya. Itu fungsinya. Jadi de tu ya ku ya wala padongeng. Pada mitu ku massempajang au baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Mengilau na aku. Iya, aja takkada warzuqni, ya ko makkedaki warzuqni, dalle umum mi. Ya mi ko makkedaki warzuqni, illauni. Iya, bettu ya tu ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya dapat ijazah langsung itu tentang zikir itu. Tapi aja takkada warzuqni. Iya, itu ya ko biasa ni akkada bani warzuqni wahdini dalle umum. Tapi ya ko engka gaga khusus metillau pakai warzuqni napatillau. Aja naleppakangi lillah. Atau ati naipake. Nah, iya. Jadi itu kaidah-kaidah sederhana itu, tapi itu doa sangat mustajab di situ. Iya, ko dalle ilau to, warzuqni. Iya. Itu yasengnge dalle, teppe paling matanre. Iya wana teppe e kesehatan, tapi iya tu dalle e kaminang mariawa waramparang. Jadi iya tu dalle kaminang mariawa ku laleng agama e waramparang. Dena ga cau riawa tu dalle e waramparang. Dena ga yawana. Itu. Iyana tu ampai makkada aja ni salai teppe e gara-gara waramparang sappa. Nah, nasaba isolangi tu dalle loppo e, nastollallu dalle kaminang malemma. Itu. Magara kira-kira. Oto iya bereng. Napa to mala sepeda? We, ladda pate. Itu. Makko tu, makko leba tu. Na, betul kan, na burukangi oto na untuk lologa sepeda. Iya na tu tau pada kale barakanna tu tau de, nassampaja gara-gara sibuk massappa dalle. Ah, pada iya tu. Iya. Teppa'na nasolangi gara-gara hanya mencari rezeki. Padahal rezeki yang paling rendah itu rezeki dunia. Iya, waramparang lino. Dena gaga cau. Apa iya kene waramparangnge, asogirengnge, adalah nikmat besar, dena adele Puang Allah Ta'ala. Dena adele, magi makkeda dena adele. Na de gaga waramparanna tau kasiasi. Tau makkiro, tau sogie mi, berarti dena adele Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Dena adele. Tapi iyaro waramparangnge bukan nikmat yang paling tinggi. Sehingga iyaro yasengnge asennangeng, jaji itu waramparangnge bukan ketenangan. Bukan. Iya. Jadi apa iya kene waramparangnge naonroi ketenangan? Dena natenna tau kasiasi. Tapi tita gare, tau sogie na tenang. Na iya makko ko tau sogie mega mala saulu. Itu pange. Jadi tania tu, iya tu waramparangnge bukan ketenangan. Assenna-sennangeng mi. Tapi Allah memberikan ketenangan kepada hambanya siapa saja. Tau kasiasi alengnga tennangeng. Namo de waramparang, engka tu tairita makkeda, "Iya ko wita iya anu de je sakadaga je, tapi we de nengka manana masussa." Iya lengngi dalle atennang, engka tu tau sogi we coki mi alluppa. Pangala mata de pangagaro, agaro. We de asunna mi bali bolana mabbokka naliwa selana mabbarebba arona nasa engka ulaweng kuri laleng engka kuri de gaga tania tennangeng. Jadi abalalo puna iya tu. Iya. Jadi aja takkeda waramparang, mariawa ladde tu waramparang. Jadi aja tagadaikangi teppe'ta gara-gara massappa waramparang. Nah, aja, iya. Iyanatu maderri bora pabbalu e, makkeda ko mabbalu-baluki pakanjaki. Pak mega tau kasi engka na nasarung tuli makkeda mau pada gaga. Nabalu i teppe'na napasiangka i golla kessi. Itu apalagi ramalangi mate. Mega tu pabbalu. Itu aja tagadaikangi teppe'ta. Magi sahabat e mabbalu nakkeda de aje gangke ni tu kibandingi teppe iya muabbelle, mubalu iya teppe'mu tu masa mupasiangke iye. Bettuanganna mabbalu golla ko de nagenna silitere, pattimba-timba gabaya. Aja lalo mutimbangi teppe'mu nappa mupasitimbang teppe'mu, aja lalo. Iya. Iya, pacci aja, apa kanjaki. Jaji, naiya ko dalle Puang Allah Taala melo malengi. Engka uruntu, Pak Bu, okko kitta e. Mabbaca-baca ka ro uleng riolo. Uruntu iyaro. Makkeda, iyako engka tau naggangkulleangengngi mappigau e, bettuangenna engka gaga najama. Na iyaro jama-jamanna mestinna dibayar dengan harga misalnya 5 juta. Tapi tau iyaro pajjamaengngi nalengngi di 1 juta nalengngi. Padahal mestinna kuirekengngi jamanna iya tau e 5 juta, tapi 1 juta dialengngi. Tania siangka'na bettuangenna de nasipato jamanna sibawa gajinna. Makkedai narampe ko ri lalenna. Aja mumaseleng. Natutu Puang Allah Ta'ala lalenna iyatu dalle'e massu'e. Nasabari nagenna. Natuturekko ko laleng dalle supaya de nassu. Tennia pole ko tu dalle'mu. Nawaja matu, tawa kamaja iyatu 5 juta lebbi topa. Engkami matu dalle le attama. Tennia pole ko tu. Jadi, iyako engka aga-aga tajama, na de nasiangka sipato sibata jamae sibanna wajarengngi te, aja muta masussa. Magai, engka matu nalengi Puang Allah Ta'ala laleng leang, de ne tu nola. Tappa sibalikanna, Iya ko engka tau majjama, mestinna siddi mi juta iwajareng. Natappa millau di 10 juta. De nasiangka najamai sibawa gajinna meloe natarima. Makkedai koro, laibukkareng iya tu tauwe supaya tabbollo iya tu gagai massu na de nonro. Iyanatu namega tau 10 juta gajinna, namo anakna de to namega napake makkamaja. Engka to tau 300 mi sabbu gajinna kasi maccicil motoro matoi engka mati anakna massikola. Kenapa? Ditutupkan. Nah, iyana bahaya. Termasuk pejabat ero, iyatu iya ampai maderri ka makkeda, iya nengka tau makalasi-lasi matteppu kongka gaga najama, makkasolammu iyatu. Magi namega pasar pis televisi de namadeceng. Ita kere. Sapa-sapa kere. Betul? Iya tomi makkoe. Iyana pasar pis AC, pasar pis kulkas, pasar pis televisi. Televisi sola mi nala kabala'na nasolde rio korone nappa napakkamaja te masoli. De nulle madeceng itu. De nulle madeceng. Iya. Nakenna yonna iyaro laleng, makkeda de nasipato. Iya kene makkeda, anu deje gangka nawala upaddekke iyo ko namadeceng, saro kerjaku nabawa pada, 200 banna tawaja apa solder na bami je tu. Namake nasanapai mela yelliang ala. Wah, ne dia ala mellia. Televisi sola mi nala, napasisele isana. Iya tomi makko. Iya to siampai bisa pa engka anggotaku podang. Jadi, kebiasa podang ada aku maga-maga jama, jama-jama make wita nasilappo je tu televisi na tuli makko mokko tu. Nasai makura-kura barakka je ko manis tas. Jadi, makkiro, jadi tapakanjaki. Tukang batu idi, aja nasabarangi ko tite makkedai namo seko mina wajarang kasi tau ye. Iya, mamma itu kena toni. Iya, tapakkiro. Passidakkata tona lokko tauwe tu, nalomoiyangi dalle Puang Allah Ta'ala. Iya, iya, ita gare, kongka guru sikola, pak honor, 300 mi sabbu gajinna, 350 gajinna siulang. Na de tu nagenna, pangelli sabunna tu masessa, majujunna, nacappu. Tapi magi nasikola mo anakna, macicil motoro matoi, makanna ka sampai mabbola, na 300 mi tu sabbu. Nangka pejabat, 10 juta gajinna siulang, tuli makkontrak ni. Padahal ko melo irerekeng magai, de metto nagenna. Iyaro pahonore 300 sabbu gajinna ko malasa, anakna bodres minalliangi tapapaja. Pura manre bodres tapapaja bolokeng. Iyaro 10 juta gajinna tania obat dottoro. Cappu sipapat de melo, de sonti. Bajai nasaba napassui Puang Allah Ta'ala ero tero. Nabukkarengi laleng natabbollo massu. Nasaba tania metto hakmu. Tania dalle'mu iyatu. Iko mi mala salai. Hakna tauwe. Makkiro. De gaga, Pak Bu, pasangi. Wae bosie lagi ko lalenna haddesae, tettio ko lino, de nengka nalebbi walaupun satu titik. Sitetti. Wae bosie no e pole langie, de nengka nalebbi sitetti. Pas-pas ukuranna napaturu Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda lebbi wae, de nalebbi. De, naukkuru Puang Allah Ta'ala wae bosie no lalenna sitaung. Tidak akan pernah lebih walaupun satu titik. Iya. Jadi iyanatu ampai makkeda aja tuli musasai serrangi, musasai bosie. Makkeda magi, de, pura yukkuru, engkami nonroi, mega tabbollo. Makkeda napasipulung koro nabollonge, kosong koro. Ya, makkiro. Nah, iyanatu, tapi jumlahnya itu sudah diatur. Jadi iya ko massanrai bosie, de nalempa, tapi iya ko napammessengngi de, curuki, makkiro natu to millau doang supaya iyaro bosie bosi mabbarakka. Ah, makkiro akkattana. Wellang essoe, wellang kesso mabbarakka. Na iya ko wellang kesso mabbarakka, bosi mabbarakka. Iyaro balaoe ko nakennai bosi, tappa mekke, ko bosi mabbarakka. Iyo, ko tania bosi mabbarakka, nappa siganrusu manre balaoe ko bosi de. Na, mana ganrusu manre, iya ko mabbarakka, namo balaoe mitau to, mitau ko bosi. Iyanatu namadaring ke balao malope-lope olina, malaga-laga anunna. Wae bosi matokkanna iyatu, wae bosi mabbarakka, nasa to panrita. Iya, jaji iya ko bosi aja takkada, "Wuh, bosi si manre si balao." De, takkadaki, "Eh, po tapabbarakka iya gagae na wedding mappedeceng." Makkiro. Itu ya, de nengka tu willaui makkada, "Bosi si maga si de." Karena kita diajarkan minta barakahnya. Iya. Iya, tapahani to? Ah. De to keje naliwa naro. Nappai. Kemudian, onna to, dio sunna tobaki, nappa massempajang sunna toba. Katissenni. Kega wettu na makanja ladde to millau toba, iya ko to suju. Aja na puraki mabbere selleng. Iya ko massempajang sunna tobaki, okko suju paccappurengnge, illau toba di okko tu. Yasengnge toba, taba yatubu taubatan, to rewe, ingerang maneng iyaro tassalatta, naissa maneng moaje tu, naidi jamai. Rissa sama kada iya koti kanto nalakkai ko, ko matinroi. Iya male, naissa maneng. Natania timbagang ulaweng mi pakeangnge. Nairissa pa, irissa. Iya pabballeangnge, paccai-cairengnge, paccoddokangnge, maderri. Makalasi-lasi na narisseng maneng. Na idi jamai. Yang pa itu isuro mingerangi atassalatta. De na isuro, isuroki mangakuiwi. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Ngakui muije." Makanya itu taba yatubu taubatan, kembali, bettuanna rewe ko rana-rana maneng jama-jamammu. Nanisseng Puang Allah Ta'ala, kada i La Cundekke, alena makalasi. Naisseng, cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui asalatta. Depa kan nisseng Puang makkada salah ko je, tapi de mu mangaku, ngaku. Pada midi ko engka anakta. Irissa makkada alena je reppa i penne onna iya. Cuma melomi ko mangakui. Kada ko makkada we iya tu kasi onna makkasola taddampai ka. De na marigaga, Pak. Mangaku no. Makkiro. Iya, pokok tuli makkadai, "Hah, tania, de, kalau tette are julunna iye." Ah, lengka. Maka makkiro. Jadi, angakui banni salatta ki olona Puang Allah Ta'ala, nappa kada, "Puang, taddampengi ka." Selesai. Maka lomo, ne Puang Allah Ta'ala ko engka kesalahan, pede maddeppeki, pede marioi. Engka gaga yillau, pede mega yillau, pede marioi. Yo, po atu idi ko tau lino yonroi mangillau. Ya ko comillau mo cica nalemmoi. Ya ko akkaduani makkadani, alasi. Iya laganna nakatalu makkadani, obe, mana makko pappellenna. Laganna nakalima naseng kasi atu lapelleng. Dina, iya Puang, dana, dana, engka pede mega yillau, pede marioi. Iya, itu nuna tu jadi aja mau tambah susah. Gitu kira. Kemudian, matu ko tamai, ko takko mappuasai pale tauwe tanggala 1, berarti 1 Ramadan itu masuk tanggal 28. Asso Sattu bajaro, sangadi, sangadi ya. Sangadi ya? Iya, sangadi. Ko pura massempajang mangaribi, tabacai surah Al-Fath. Surah Al-Fath. Akka siaga? Akka tellu. Surah Al-Fath. 29 ayat kapa aja itu. Inna fatahna la, apa sana? Inna fatahna laka fatahan mubina itu. Jadi surah Al-Fath tabaca katellu, aga gunana? Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, de nakennai abala maraja, abala maloppo, gangka ramalangnge mangolo. De tona masussa pappedalletta, gangka ramalangnge mangolo. Itu barakah surah Fath itu. Tapi pas 1 Ramadan, yang kedua Ramadan tidak. Mangaribi. Napura mangaribi tabaca. Lettu iya tu. Na, aga sanna? Lettu iya tu na tamissa. Iya, tabaca. Makanja lalo ko masigi ta nangka pimpingi. Tapi kan mattarawe ni ro wenninna. Mattarawe ni kan tarawe pura pissa to. Ta pura massempajang mangaribi rewa kilo bolata. Tabacai. Iya, itu. Jadi tasakangi baca. Akkatellu, dua barakana. De nakennai musibah maraja, tattola abala itu selama sampai Ramadan berikutnya. Sitaung najamin itu. Pakai salama, tattola bala. Yang kedua, ilomoiya dalle'na iyatu tauwe gangka 1 tahun ke depan. Itu. Pas 1 Ramadan. Naamalkan itu ulama-ulama kita itu. Jadi ako anu maderri, saya yang memang perhatikan itu. Amalia-amalia seperti itu saya perhatikan betul. Iya. Apa engka tonga tu taung, Pak, Bu, makkeda we samane seddi taung macipi-cipi seddi dalle. Iya, engka to tu makkeda we malomo-lomo ya si pammulai, engka to, engka mo de to nasiaga tapi engka, itu seperti itu. Selalu dicukupkan rezekinya, dimudahkan rezekinya. Itu ya. Jadi surah Al-Fath itu baca. Katellu, katellu ipakkoling. Jadi engka to wita tau, engka to wita bacai. Ciceng mi nabaca tapi akkatellu napakkoli. Tasidi ayat tapi katellu nabaca. Iya, akkatellu mana nabaca, tapi aku ya aja mo tapakiro, baca mani matteru. Itu apa iya ro pada-pada mati je ro? Apa akkatellu nabaca, katellu mati lettu. Cuma na, iya ko, engka to panrita makkeda, setiap sampai berdoa. Ilau iyaro. Ilauki salamakeng, ilauki alomo ya dalle. Iya. Lettu si ilauki salamakeng, ilauki alomo dalle. Gangka katellu. Iya. Jadi itu yang di pas 1 Ramadan ya. Jadi ko Sattui, iyaro malam tanggal 1. Enak, tapi mangaribi, tennia Isya. Mangaribi nanjurka tau panrita, pallawangenna mangaribi Isya ini baca. Iya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangi, iyaro ko mangaribi di ko ramalangi, makanja pa ko mettettai cedde kamae. Apa iya tu ko buka ite, talengi kesempatan buka. Iya. Aja ta mappasilellung. Alengi kesempatan. Iya. Karena berbuka juga itu adalah ibadah. Iya. Jadi upasengi, wedding mo tu yala 7 menne. Bammuki, aja ta langsung kama. Iya. Engka to tu tau, engka memang ni kacai, nakatani si bade, Pak Bang, are palada, papa naka, wah, wah. Apa minum? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, Engka mopi, apalagi ko aga senna, beppa iyana tu engkai kalukunna. Engka bala mopi ko isinna te jalangkote pesse dah. Ai, aja. Agama itu mengatur ketenangan dalam ibadah. Nah, iya tu mangaribi, Pak, na metta mo, melo sijattu wettunna, metta satu. Iya. Jadi, iyanaro matu, Pak, baca panguppu e ko to massempajang. Maponco-poncoki ni pangupputa. Iya, aja na alengi kesempatan. Aja na tu sillellung. Mengka mopi kasi tatuda-tuda. Apa itu ko tau matoa kasi? Mako masina toa nanu makaddo-kaddo. Ega, nappai mabbalendere, kaba di toli mapeddi ati di mita lonjo na pabbang. De, iye, de, tapakanjaki cede anu nero. Tatoro cede, tuanganna 7 menne, engka to macca, napabangi jolo radio e. Kato biasa makkoro, iya ko bangi radio e napabang, tania le nabang. Nappa manre. Lettu pi banna radio nappa napaddeng, nappa bang alena. Aduh, engka tau makkoro. Jadi namarigai di mani pake kami tola, tapi alengi kesempatan, engka tau buka ko bolana, alengi kesempatan nadapi lo mabbere jama ko masigi. Iya. Iya, taja aja tani tau, tatoro cede ro bela aja. Pak maega tu. Itu. De namarigaga. Issae makkoto bisa mundur. Apa aja tu issae? Masaro lebbi ko malala-lalai wenni ni jama, engka meto haddesana. Makkadaha Nabitta, "Bikene dewakki taurengngi okko ummakku ko malala-lalai wennie, mitau makko masessai, lebbi makanjai ko malala-lalai wennie nassempajang issa." Makanja na makkada, sitengnga jatta mana issae, nappaki bang. De namarigaga, atau bangi, ko tamai banni, tapi pettettaiwi nappa kama. Nah, alai 20 menne, engka kesempatanna tau. Apa engka tu tau, de nakalangi bukae ko tania nanre, de nakalangi. Nasa iya ko beppa mi de ubuka. Iyo, poko nanre tappa. Engka to tu tau. Nappai beppa nanre, na pura minung, pura pi mattarawe, nappa manre, maddupa-dupa. Jadi kasih kesempatan, jangan menyiksa. Biarkan orang menyempurnakan ibadahnya. Nah, iya. Akhiro. Jadi, idi mani tu pangurusu masigi e nonroi, aja na elota bawa ipoelo. Iya, aja, Pak, iya ko elota tu ipoelo, de na tu gajaji. Itu. Iya, jadi tani cedero, makkada, iya toro memang itu mungkangi. Makkada iya ko tamai mangaribie, seko menne purana batta we nappaki kama, supaya ridi buke ko bola engka mopa kesempatatta, lo mabbere jama mangaribi. Iya ko tamai issae, seko pi menne na purana bange nappaki kama, supaya ro tai kasi, maddapi sempajang issa. Iya, akhiro. Jadi itu yang penting saya anukan. Itu. Iya te mattarayo ko 20 rakaat atau dua rakaat? Oh, dua, iya. Jadi dua rakaat, nappa mawitiri, weddingi langsung mawitiri, wedding tokki, makkada moto pamatu massempajang tahajud de namariga. Iya mi ridi melo e male 20, aja na tawitiri jolo. Iya, lettu pi 20 nappaki mawitiri. Nah, iya, makkiro. Kemudian, engka pakkutana dua tellu tama. Nomoro siddi, iyaro tau mahakekae. Makkada wedding ga ko saping igere siaga natuju, ko saping siaga tau natuju. Iya tu akekae ko saping, Imam ta Syafi'i mi palabai. Syafi'i ya. Iya ko Imam Malik, de gaga wita, de makkada de gaga, de paga uruntu penjelasanna pangulutta Imam Malik siba Abu Hanifah, makkaroba aga sana, mahakeka saping. Iya manna mo Imam ta Syafi'i napalaba. Tassiddie saping pitu bembe angke'na. Nah, iya ko tau mahakeka, iya ko ciddi bembe, ciddi tau. Aroane, wedding dua bembe, kalau mampu, pagennai dua. Tapi iya ko ciddi mi tonroi mampu, ciddi na. Iya, apa de tu nakkeda mutlak dua de. Tau mampu e mi melli dua bembe ko aroane, isuro pagennai dua. Iya ko de na mampu, ciddi na. Makkeda lalo, iya ko de mu mampu aja na jolo. Mampu topo ha? Ko tu lomona agama ero ero. Jadi makkeda, we, na arua apa anana melo to, barakna aruana aroane maneng atau pitu, magampang, siddi na sapi molli. Nangka maccio maneng nate. Tappu maneng ni makkeda, akekane, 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 na ciddi mi mampu kite. Aja na talliangang ya, Pak. Iya tu ko makkeda memaneng i paggenna i dua na pitu anana na aroane maneng. Dua patu sapi tagere napa 10 paja jina to. Namo ciddi mi ko ciddi mi mampu daripada bembe talli pitu. Ena makkiro. Jadi napalaba Imam ta Syafi'i. Napalaba. Wedding lalo, kete, wedding lalo. Makkeda pe kuyaseng. Laoki de tu le mali bembe, masoli lale bembe barana. Makkeda, "Ya paju ta bembe na madenni mi." Laoki okko paggere sapingnge, tapodangi. Makkeda gererang akikah ka, walai sibagian. Boleh. Boleh. Atau mappabbottingi, na maggere sapingi, makkeda, "Gere akikah ni, nianre mappabbotting." De na marigaga, wedding. Iya, wedding. Iya mi ko karoba yanre mappabotting sala-salangi tu. Kecuali bagiatta mo de namarigaga, iya mi ko bagianna te aja. Kemudian, engka toronna tentang fidyah. Makkeda te cupa, cupa bicara ogina to. Makie, iyaro fidyah sitongenna kafarat. Yasengnge tania kaparat. Kafarat, pattola. Pattola. Oh, makkeda fidyah kafarat, pattola. Iya tau de naulle mappuasa, kega yaseng? Nomoro siddi tau matoa, de nanulle mappuasa, tau matoa ladde, maulu ni kasi. Dakai de nulle mappuasa. Ah, iyanatu makkamaja fidyah. Tapi de napuasa, fidyah bamma ni nawaja. Cupa asenna ko bicara ogina. Siaga satu mud. Siaga siddi mud? Iya ko irupiakkangi sekitar 60 sebbu kapang makkokoa. Wita ko Baznas, 60 sebbu taung riolo gaji ro, 60 sebbu. Siesso. Karena memberi makan satu orang fakir miskin dalam sehari. Artinya setiap jumlah puasa yang ditinggalkan. Jadi iya ko siaga engka nanrewe makkokoe. De nakkeda katellu manre, de sekali sehari. Iya ko 60 sebbu mammakanja. Engka lalo 50 sebbu wita. Iya, 50 sebbu. Engka to tau panrita nasedde, tergantung anremu. Iya ko restoran e manre ko sosso. 200 pa sebbu. Siesso. Iyo punasa ki ko anremu, makkeda iya anreku je siesso seko. Iya lalo. Nah. Jadi itu anunya, hitungannya itu memberi makan satu orang fakir miskin satu hari sesuai jumlah puasa yang ditinggalkan. Wedding pasipulung, 10 essona nappai waja. Atau 20 hari, wedding to pacappureng pi. Mepi malleppe te ai, mepi malleppe te. Wedding to waja. Pura malleppe. Ko fidyah. Kada, tapi napassu memeng ni. Pura pi malleppe ni, anu mi yaleng. Na depi gagai mero. Tajeng-tajengi, tapi iya ko iya, makanja tale barakkana. Okki lalenna uleng Ramalang tapassu. Iyana wennia sebelum manu tai kemanne leppereng 2 hari atau tellungesso melona malleppe tai passuni. Iya, iya. Wedding ciddi tau yalenna iya maneng, wedding. Sappai makkeda iya ko bage-bage iye. De to, de namaladde makkeangka, yo poko yalengi ciddi na tau atau dua na tau. Keluarga wedding yaleng, wedding yaleng. Wedding tale silessuretta. Wedding. Makkeda, "Wengka kasi silessurekko koro de sisa gaga maka. Maka rejjing anrena, maka rejjing. Maega anakna massikola pakkere kasi marejjing." Wedding tale. Iyanaro riaseng keluarga dekat. Yasengnge keluarga dekat, Pak, silessureng. Dega cau cawe iya tu. Iya. Nappa makkeda tetangga dekat. Itu bali bola macawe. Itu. Jadi iya tu yasengnge keluarga dekat, silessureng. Iya tu keluarga dekat, dega cau cawe iya tu. Nah, iyaro wedding yaleng anak fakir miskin sitongenna itu. Jadi de tu nakkeda anak yatim, de, fakir miskin. Iya ko yatim ni nasogi. Nah, iya ko jadi fakir miskin, tasappai maega, maega ko kampotta. Iya. Namo pegawai makna, namo polisi bapakna. Tasa gaji mega gajinna polisi. Itu, de itu kasi maddareke matoa tu. Iya, kongka anakna massikola. Magan. Tellu anakna massikola. Engka toni bainena pallasang. Nongkosoki, engka toni matuanna. Iya, na siagami gajinna. Ko tellu mi eppa mi juta gajinna, de atu nagenna. Iupe tu pabbalue na maderri atu esso-esso mega ega poleanna tu. Jadi aja takkeda, makkedaki, maka kanja bolana, yanre ga bola? De ni yanre. Maka ega tau kasi renri cammi bolana na maka rejjing nanrena. Warna sigaru-garu maka rejjing. De, makanja bolana. Apa biasa madeceng. Iya, engka to tau, sipetto-petto lirina bolana. Weh, muakai ga duina. Ede, jadi aja takkeda tania ukura bola irita tania. Iya. Jadi lo tanu. Jadi Pak deni anre bola itu deni anre. Iya tu. Apa salah itu kena balu bolana nappa mellian salah-salah ladai. Jadi makiro. Iya natu na perlu dibantu. Kemudian, makkedaka onna, tau malasa degaga harapa, tau matoa. Yang kedua, tau malasa degaga harapa sau. Yo poko malasa nangka mo harapa sau. Nah, isuroi kamaja qada puasa itu, tapi iya ko malasai na dega harapa sau, makkeda iya te malasa, malasa. Sadda mani pabburana. De bettuanna de ditajeng. Ditajeng mi mate, de ditajeng madising. Nah, iya tu. Itu membayar fidyah tanpa mengqada puasa. Ah, iya ko tau mattampu sibawa tau menyusui. Tak dua. Ibu hamil dengan menyusui. Tapakanjaki anunna. Narekko nakkitaurengngi alena. Alena nakkitaureng. Makkeda ko mappuasaka, iye. Ai, mesa. Apa mattampuka je. Sibawa anakku mesa membahayakan, maka dia mengqadha puasa. Natolai puasana. Iya. Narekko anakna nakhawatirkan, tania alena, magala mappuasa ko alena, saya, ya, magala ka mappuasa, tapi we anakku wakkitaureng, maka dia mesti qadha sekaligus bayar fidyah. Dua nawaja. Nakada toi puasana, natolai toi puasana, apa magala. Jadi alena kada i puasana saba magala, naganti matu ko labai. Iyaro fidyae untuk anakna, iyaro nakhawatirkan ka de nawedding mappuasa ro nanae. Ka de napuasa ro nanae, ka jadi kafaratnya anak kandungan itu adalah fidyahnya. Sedangkan orang yang tidak puasa tadi ini karena anakna ini nakhawatirkan, maka dia mengqadha puasanya. Natolai toi dua jamanna. Jaji ko labai mi mana ni matu ro, jaji anakna ya suro ditolai. Nappa iya ko fidyae nawajatoi. Tapi iya ko alena mi nakhawatirkan, alena mi dianggap marid, dianggap mi tau malasa. Sibawa nakhawatirkan toi anakna, nakhawatirkan toi alena, maka dia tidak bayar fidyah, tapi cukup mengqadha puasanya. De nakkamaja fidyah. Tapi mesti natolai. Itellu, engka tau de nakkamaja fidyah, mattola puasa mi bawang. Iya ko alena nakhawatirkan karena dianggap sakit. Tapi narekko anakna bang nakhawatirkan, de nakhawatirkan alena, dua nawaja, mattola puasa toi, makkamaja fidyah toi. Itu, aja lalo takkada, anu bawang lah. Itu, ini mana? Itu kuncinya. Sibawa, kega pi? Engka to tu tau boleh membayar fidyah ketika dia tau aga je sennaro? Arakkong, laweseng. Istilahnya laweseng dengan kekeringan yang mencekik. Itu. Jadi orang itu mesti dia ganti puasanya sekaligus mengqadha puasa kan? Itolai puasa. Aga pironna Pak Bahat? Engkau pagaro? Oh iya. Sawal. Oh iya. Weddigga puasa Sawal e matu igabung sibawa puasa qadha Ramadan. Barakna mahalangangngi okko uleng Ramalang pitungngesso. De to mappuasa pitungngesso. Na iyaro meki mappuasa Sawal, weddigga engka tau panrita palabai. Nasaba makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal, puasa apapun. Tetap yang penting okko uleng Sawal. Jadi appuasa qadha no maccio toni puasa Sawal. Nah, magampang iyaro. De, nah. Cicca mani apalagi maega botting. De, nappa ni ka. Sallabe ni. Iya. Cuma tidak boleh puasa di hari Lebaran. Cuma matu ya, ko takko pemerintah menetapkan puasa hari Senin ya? Hari Ahad? Ahad, iya. Ketika dia tetapkan itu berarti kemungkinan matu, ko misalnya makkeda de nagenna puasata idi. Makkeda de nagenna, nasaba de nakkeda berpuasa 30 hari, makkedami berpuasa 1 bulan. Na iya sange siuleng kada 29 essona, kada 30. Tepang ya? Cuma engka tau panrita makkeda, iya ko 29 puasa, aja monri mulo malleppo. Genna 30 tu. Karena tidak makan sebelum Lebaran itu dihitung 1 hari puasa. Polepi malleppa nappa manre. Makanya ko Idul Adhai, de to manre tu tello malleppa. Nasaba puasa itu 9, 10 Zulhijjah. Jadi puasa 10 Zulhijjah itu puasa di hari Lebaran, tapi to mappuasa demi na to manre tello malleppa isunnakeng. Iya ko Idul Fitri isunnakengngi manre maddusa nappa lo malleppe. Iya ko 29 puasa aja tanre talo malleppe. Genne'i 30. Nah, itu kalau penjelasan di ilmu hikmah. Ada dua penjelasannya itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongan maliwa ni wettu Pak Bahar. Mini tette rua. Saya kira iyanaro, mudah-mudahan siaddampa-dampangengngi yang paling pokok. Siaddampa-dampangengngi bali bolata, apa masalah. Saya alpa 2 bulan ya. 2 bulan nggak kayak na alpa napa, iya. Macenne, Kak. Jadi, memang kemarin safari di Sidrap itu saya anukan. Mega kasi mannoko jama-jamai saliweng ro. Kada de tu gak tawata Ustaz kode. Jadi, saya membelok jadwal sekarang begitu. Tattellungngesso mi laleng siddi kabupaten. Ya, sawala. Satu kabupaten itu hanya 3 hari. Sudah itu pindah lagi ke kabupaten lain. Jadi, makkiro mpai biasa iye, siterru ka, 27 essona de urewa. Jadi, macam ni, Pak. Terakhir start Kalimantan, finish Timor Leste. Jadi, naro makkedai tabbawai ka pasiuleng. Apa iya memang ko Rajab dengan Maulid, wilo kada kosongkan saja di setiap 1 bulan itu. Dengan Ramadan juga, saya minta dikosongkan karena tugas di luar. Saya kira, iya naupangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya, itu tadi amalan-amalan yang kita persiapkan untuk masuki bulan suci Ramadan. Engka pale penutup, wallupaiwi. Engka kamma marejjing-rejjing mappuasa nasedding alena. Biasa tu engka kasi anakta, ta biasa ta Pak Guru to. Deje tu gaga puasa sipolo ko ki agamae, puasa latihan biasanna. Tapi Pak Guru ki, ya ko ciaki madakka, ciaki maliwaseng, ciaki madodo nyawa, ya ko manre subuh. Alaki nanre, aja tatari pakkanreang. Saji bawani nanre ko penneta, nappaki mala wae rinung, taniakengngi untuk minum untuk sahur, nappa tinung iyaro wae, inungi jolo, nappa tapalenna, nappa tajeppu iyaro nanrewe, tasappa iyaro mallibue kongka, mallibu-libue katu biasa nanre mallibu-libu, pada golie, pada iyaro tala, timmaui, timmaui iyaro, aja tanre jolo, timmaui, nappa temma baunna, tabacangi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nappa tanre kasara'na, nappa temma, nappa tala siaro, aja timmaui, langsung tapatama sumpatta, tapi tatahangi nappasae. Nappa kemudian kita makan, kemudian ditelan. Tabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang ketiga tanre biasa nih. Nappaki mala pakkanreang. Iyanatu nakkeda panrei nyawamu, panrei rahasiamu, panrei ruhmu. Engka tu tau dena maliwasa tapi madodo nyawa, dena panrei. Iyanatu nak nimau jolo. Dena madodo nyawa. Kemudian aja tapaggenna bali timputa, tapaganjil. De, aja mo jolo, jolo, aja mo tarekengi, aja. Anre moki, anre moki. Iya komeni messo, alaki wae, tinungi. Nappa saji nanre cedde, na iyaro tabage tellu. Paccapurengnge. Iye. Paccapurengnge tabage tellu. Nappa tanre, nappa, ko meki minung kopi, numoki kopi, meki minung aga, anre moki. Tapi matu terakhir, wae paccapurengnge. Alaki wae aja na wae esa. Alaki wae, nappa tomang. Engka tu ko ri laleng, mapella macekke, baru-baru tu. Iya ko kusumpange tu wae, kadang metta mapella macekke. Iya ko macekke itemmai, matanramo tu. Macekke tu tama pada wae esa lettu ilaleng. Iyana tiasa waena Al-Kausar inung. Namo lettu wenni de tamadekka. Iya, namo maga rajinna jamatta. Maka lao maddompe maga ma de. Namo tiri wali pusa de nami madekka papeneddinge. De nami arakkong. Iya tu ko waena Al-Kausar inung paccappureng. Iya miko iya tu mapellae temma tette 10 mi madekkani. Iya. Jadi iyanatu nasilellung iya tu, macekke mapella, irasa kamo tu. Pada tu wae esa ettamo ke tu macekke, iyanaro tala paccappureng, aja natapolei wae monrina. Iyanatu nakkeda, waena Al-Kausar mola pattutu, iya tu namassu. Nabawa dua ngesso, dua mpenni iya tu, Pak, de tamadekka. Iya. Itu barakana. Jadi ripake. Ko to melo. Apa engka tu tau ko pura ibuka madodo nyawa. Ah, pura nabuka sanre tassoro nasa dena ya ule lao masigi ko makko. Ah, dena panrei rahasiana tu. Iya, itu kuncinya. Jadi mappuasa sunnah ki iyaro tapake, dena masessa tu. Iya. Biasa urasaka, Pak, urasaka makkeda memang. Dan banyak jamaah yang mengakui makkeda itu ke dipake. Manyameng. Iya. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.